Muy buenas tardes, queridos amigos. Bienvenidos a la séptima masterclass. Hoy les quiero hablar sobre la diferencia de sonidos que puede tener un instrumento que vamos a ta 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 del bajo. Bueno, cada uno tiene un bajo distinto, diferente marca, y tienen que saber siempre los controles sobre estos dos volúmenes y control de tonos al respecto de estos humbucking o cápsulas que pueden sonar a su manera, pero siempre cambiando las cuerdas. Si hay alguien que no ha cambiado las cuerdas, es muy importante que haga un cambio de una calibración exacta, buena. Les sugiero que compren las cuerdas marca Enerball, marca Enerball, que son las 5 cuerdas que yo le he colocado a este bajo y suena espectacular con cambio de cuerda y nada, nada que decir, feliz. También uso con un efecto que lo uso para rellenar, para que suene a mi manera. Esta maravilla de pedal que se llama Bass Equalizer GEB raya 7. Es muy bueno y yo ecualizo diferentes rasgos de tonos que quiero tocar entre estilo del rock, entre estilo del funk ni es súper necesario de vez en cuando los bajitos usar un ecualizador. A veces hay amplificadores que traen con ecualizador y de repente no es necesario que use este tipo de pedal, pero lo usan a través de un amplificador que venga con ecualizadores y suena de maravilla. Yo estoy usando un amplificador de guitarra marca Lini LX65R, que mucho tiempo antes lo llevaba al casino a tocar y, y suena bien. Vamos a sonorizar para que vean la diferencia entre al respecto de la cápsula. Por ejemplo, vamos a encender. Por ejemplo, para tocar rock clásico, yo uso volumen 1, volumen 2. Para cumbia también lo puedo usarlo agregando este control poquito. O también aquí lo
Lo uso para tocar un poco más onda funky. Y si pongo algo más agudo, igual suena bien, pero si le agrego lo grave, va a sonar. Por ejemplo, para slapping. Rellena más que usando. También suena bien, pero suena súper bien así. Yo de repente puedo tocar así. Suena bien, me encanta. Y cada uno tiene su bajo con diferente marca y bueno, con cambio de cuerda el bajo suena increíble. Yo cuando quería comprar unas cuerdas de bajo ya dije, ya, cámbiala. Y entonces me resultó de maravilla con una marca de juego de cuerdas en el bol. Y el bajo suena muy bien con la maquinita del Bass Equalizer G de raya 7 de marca Boss, que yo lo ecualizo a mi manera, que como quiero tocar. Por ejemplo, puedo tocar rock clásico como había mostrado, usando estos dos controles de volumen. O si también le quiero agregar a este control de tono. O para tocar cumbia. O también puedo tocar funkies también. O agregando este switch. Suena más.
rellena más. Bueno, esto ha sido la séptima masterclass enseñando las diferencias de controles de lo que viene con este bajo, sonorizando con estas humbucker cápsula. Y bueno, este bajo es marca Freeman. Para mí es un bongo Freeman. Sí. Tiene forma de un bongo Music Man, que es los buenos bajos. Y entonces, enseñándole la maquinita que estoy usando como ecualizador de bajo. Y bueno, yo sé que hay otros bajistas que no ocupan mucho un ecualizador de máquina, sino que cada uno tiene su amplificador con sistemas de ecualización y todo esto para que el bajo suene a su manera y de forma elegante. Y bueno, la otra masterclass les voy a enseñar las técnicas importantes que se usa en el bajo y respecto de la escala o, o a respecto de los dedos de la mano derecha, de que se ocupa. Y nada, pues, eso. Espero que todos les den un like a este video y nos vemos en la otra masterclass enseñándole con este instrumento de bajo eléctrico. Nos vemos. Que viva la música.